Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hmo no los saib peb noj hmo ua ke na, peb noj tam khoom khwj thaj les na, thiab peb muaj qe, peb muaj txhua tsav txhua yam na, los nrog peb noj hmo ua ke os ib tsoom phooj ywg. Npau npau, nws caij tsheb mus npau npoov ne, nws phob pub mus o o. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, los nrog peb noj hmo ua ke na. Hmo no peb tsev neeg noj hmo tau lom zem tshaj plaws vim yog peb muaj tus muam tam no loj loj av awv tam no los nrog peb noj hmo ua ke na. Hmo no nej mas pom kuv luag puas yog? Kuv nplooj siab los txog lawm lauj. Los puag sab Amelikas teb los na. Noj qaum qe os tsoom phooj ywg. Wb cov ib li nyab, wb cov pais tau raug os. Raug tas, koj dab laug raug los tab koj tim koj dab laug tso pem. Muab cov khoom tom koj me txhob phav kuv xov tooj me. Muab los tom ntej no. Muab txav los tom ntej no. Peb muaj kua zaub iab thiab na tsoom phooj ywg. Nyab os, koj hais li kuv, kuv phav kiag koj lub. Pov qab tooj, pov yog koj na. Cov nab ya koj na. Peb noj mov ua ke tsoom phooj ywg. Mus nqa diav ub, kua zaub iab rau kub kub phauj. Koj niam. Ntawm no ces yog tawv twm na. Ua tsis muaj chaw rau los tsis tham tham na. Noj ntxhuav ha peb. Ua poj mus tom xeem khuam poj nco nco kuv cov khawv qoob no. Caij tsheb me nco tab hauv teb chaws mas meej lawv ua qab zib rau hauv tib si. Ces yog dab tsi pas mws tuaj? Pas mws, nqa cov diav ib tuaj, phauj, phauj, tau kuv zaub me, tub mus nqa tub koj. Noj qe ci. Peb tsis paub zaub iab nej hu cas, peb hu zaub iab tiam sis cov Hmoob ntawm no ya lawv hu tias zaub qaub, peb hu zaub iab. Zaub qaub no los. Xuas tes xwb na. Tshuav puas thooj puas tab na. Thooj tes koj dab laug muab su. Thooj qab. Ntxhuav na, ntxhuav nab ej na. Noj yog Hmoob qab, tas yuav tua qaib tua npua. Peb noj na, qab kawg li os. Noj qhov qhaij, noj qaub. Muab nyoos yuav zoo no los. Qab qab. Siav muaj lawm. Noj tuaj ib nyiam ib noj. Tsis nyiam kua zaub mus dej a. Toob hlau tau toob kiag. Kuv nyiam. Toob hlau toob kiag, toob hlau toob kiag. Tsis ntshe kuv cov txiv tub kuv cov muam lawv noj, kuv mus haus dej na. Ua, dhau nej na. Ua. Muab nchuav tas kuv dej ntub kuv tsis tuaj tas os. Tom coob. Txhob sib ceg, txhob sib ceg. Sib vuas tiag, ib tug twg tau ntau. Kov tus me nyuam. Tus tuaj loo hauv tus tuaj loo saud xwb ntag. Nyias ua nyias luam. Tus ces ces ua qhov muag dub nciab tom koj ces ces hais tias no vwm vwm mas yog kuv tus tub ntag tus ntawd. Tseem hais kwv npe thiab yom. Nej twg tham mas thaum twg nws txawj txawj hais lus nej mam tham lawm. Hais kwv npe thiab yom, tsis paub cai kiag. Tsis npaum no, koj noj kua txob thiab na. Koj txiv, txhob noj ntsis es kub kub poj niam txaus ntshai. Nej nyuam thawv li. Xuas tes xwb na kuv. Noj txhua yam ces nyob qab noj mov li os, yeej tsis paub li os. Yim dhau li os me. Noj kua txob ko ces mas tab laj. Peb mus ci, mus ci, nws pab mus Mus ci mas leej twg yuav mus ci ua poj niam mas koj tsis paub muab lawv kaum ob tas thiaj mus mus. Tuaj li pom kuv thaij tso YouTube ne sib ceg hluas nkauj hnov tas na. Tej tub no tsis muaj mas lav nyaj li. Sib ceg haib. Koj niam dab laug nws lam hais. Tsis yog, ib txhia mas lawv niam noj kua txob nyoos ntawd thiaj qab tiag. Ib yam muab tuav lawv tsis nyiam noj. Muab tuav mas lawv tsis nyiam noj lawm. Mus ntev ho cas muaj ntsis tsawg a. Qab tshaj. Koj xaj 20 txhiab, koj xaj kuv lab noj. Tuaj, lab ntawd tsawv tsawv cas nkag. Hab ntawd hab fawm yom. Lawv nkag na. Peb no puas tau koj cov kua dub nciab. Kua dub nciab noj tsis qab kiag. Cov nplog yus paub paub yus hais mas lawv thiaj ua kua tsis tshua dub no thiaj noj tau yom phauj yom. Kua dub dhau li tsis qab yom. Noj tom xav niam tsis qab kiag. Noj xav niam tuav. Cov koj noj xav niam qab koj nco kuv cog. Rau tej ntau. Qab thiab ne yom, ntsim tab sis mas qab. Thiab mus rau pem tom hoob nab li ne koj niam koj me. Koj me ntsim koj me no, koj me dim pau. Los ntswg ha. Dim pau ntib pau hoob nab thiab. Koj me dim tau tau zaum ntawd koj me dim pau. Noj no ntxim ntxim yus ntshai yus me tus tshuaj, ntshai mas yav tsis tws. Ntsis lus noj qab xwb, yus noj tsis niam mov qab. Ntsis lus noj mas txaj pab no. Dav luaj yog. Tsis yog, txoj niag hlab. Peb noj mov no yaj. Qhov qis koj noj los? Ntxuav tes. Yaj tsis ntxuav tes pub noj. Tes huv lawm, mam muab tes koj noj. Ntxuav tes koj los. Tes koj mus kov av. Nqa mus faib noj tau me noj. Noj nws muaj. Poob los tsis noj. Tuav rau ruaj na. Cia aub noj. Sab plaws yom. Noj qab noj. Nqa dej tas tab ua mus, qab tawm kawg mus. Tej tub yug na, mam hais yug muab kiag los. Kua zaub tsaus plab kawg. Kua zaub no haus thiaj li laj siab no. Kua zaub haus thiaj laj siab thiab li. Koj kuj muab qe tso ntawd rau lawm. Cov ntxhuab no ces yog yus noj yus tsis saib zoo ces cov ntxhuab no ces ib txog txog ces zoo nkaus plaub hau yom. Los koj tsis noj las? Noj tiag, noj tiag tas tas qwb. Ntaus qaib na. Ho tias qaib los yeej tsis kuv, kuv ua qaib ya yus kev lub qub. Qaib ntaus kuv lub qub los qaib tuaj tsis mus no hos. Qaib, qaib qaib tag ho yus. Yog muab kuv noj ntau no kuv tsis noj txog mov li. Qab hom. Kuv niag npab npab noj, yog kuv noj Vias Cas kuv tsis nyiam noj kiag. Noj Vias Cas thiab noj tej rooj mas, noj cov no mas tsis qab kiag. Lawv muab rau qab zib dhau, lawv muab rau qab ntses dhau, lawv muab rau tej yam tsis xis kuv kiag. Ho lawv cov nyob Vias Cas thiab nyob nroog lawv los nrog peb noj ntawm no mas lawv tias peb cov no tsis qab kiag. Twb pw nws zoo li tas. Koj cov no qab dua cov wb yuav ntawm Nyab Laj yom. Koj tuaj npam zoo ntawd. Nyab Laj ntses tsis muaj neeg yuav ntev heev. Mas noj ces npam puas toob. Tsis pom qab hais los. Mas yog npaj tau mas kuv tham xov tooj hais tias Wb tsuas tos koj qhov qaub wb mam los no, paub tias Maiv Laj tos wb los txog tshaj. Tsis noj tiag. Twb no tas ntau, me koj wb twb no tsav kiag. Me koj wb ces do sab tod do sab tod. Tseem tsis tshaj no xwb. Tsis dua. Tag kis phauj wb yuav mus thaij phauj lub neej tu siab. Laib loj. Ces phauj mas. Tag kis yuav mus thaij phauj lub neej tu siab rau tus YouTube a. Kom phauj piav phauj lub neej, tias phauj tu siab li cas thiab phauj tuaj nrhiav tau phauj tus dab laug phauj zoo siab npaum li cas. Coj phauj mus pem kawm ntxiv, phauj mam mus tham pem kawm ntxiv. Maiv ntsim ntsim thiab Maiv cov luag luag. Ntsim no mas txaus thaj plaws yom. Ntau neeg. Noj tsuag tas mus xeb. Peb noj txhua yam nkaus tsis hnov yam qab li a, ntsim dhau na. Yam qab thiab yom, phauj cov qe ci na yom. Mas yog koj muab koj khaws nkaus thiab. Yuav noj tsis noj ua tsev tsev. Yuav noj tseem tseg ua tsis tseg saib. Noj qaub noj coob coob noj qab yom, yuav leej noj qab kiag yom. Ua Vwj Vaj. ເວລານີ້ ກໍຂອງມາຂາຍ Kuv tab tom siv zog ua kuv lub npaum li xav. Neb thaum nej hu kuv, kuv tsis txais ces yog kuv tseem ua li no, yog muab txais ces hlis phauj. Hlis nkaus txiv neej hlis ntag. Hlis dawb vog tas, ces nej hu tuaj kuv thiaj tsis txais. Ntshai tsam ib pliag hlis ces tsis ncaj ces poob peev tsis muaj tub muaj ntxhais. Peb noj hmo los ces tshaj, kuv tsaug ntau uas nej cov phooj ywg nej sawv daws los caum kuv thiab txhawb nqa kuv tus YouTube. Los caum peb yim neeg niam tub txiv tub nkauj muam nraug nus noj mov ua ke na. Sab nraud. Tsis tshua qab mus tod, tsis muaj li. Yus pub noj ces yus pub thiab, thaum me yus tsis pub los nws yeej noj ntawd. Nej mam noj na. Nim kuv dhau ces kuv pais so lauj. Tab sis mas kuv noj, peb noj. Koj pab tais tais kuv rau, koj tais tais kuv rau. Cov phoom tooj poob thiab has me nyuam laib a. Tab cia, Maiv pab tij rub pem na. Ne, tes twb tsis ntxuav kuv kom qaub ci mus kov koj hwj kom teej koj khiav. Koj pob ces kuv cas lav. Tam sim no ces peb noj tas tiav tiav no, ces lawv khiav tag lawm ces tseem ntsim kuv ces kuv tseem noj cov kev roj npua na. Phauj, koj tham xov tooj tas os. Tham tib tug los? Tham tais, xa lab nyiaj tuaj koj mam xa koj. Koj xa daim qhov rau lawv ces lawv xa nyiaj nkag tus tais qhov, tus tais qhov xa nyiaj rau. Koj hais rau lawv tias lawv xa nyiaj tas kom lawv thaij lawv daim ua, mus xa koj cov nyiaj tas ntawd tuaj rau wb noj na. Wb thiaj paub xa mus rau lawv, lawv thiaj paub laij wb cov nyiaj rau wb no na. Koj puas hnov? Koj tias tsis hnov na. Tsis hnov. Tsis hnov. Laj nkiag hnov na. Phaub koj tag peb no koj puas xav nyob koj? Xav thiab, tab sis muaj ib nplooj siab kho kho. Ha? Xav thiab tab sis muaj ib nplooj siab kho kho. Ntawd thiab koj tsis muaj siab nyob ntawm kuv no pob ntawd. Koj los kuv zoo siab. Koj los ces kuv txom nyem kuv tsis muaj nyiaj ces ib hmo wb lam mus yuav ub yuav no lam los noj no. Wb tsis muaj qaib muaj os tua los wb lam noj no. Ua lwm ntuj lwm ntuj cas nyuam qhuav thab muab coj ntxuag tsis qaub. Cas txawm tsis muaj tsheb caij kiag lawm thiab koj phob tsis hais kiag mas. Tus yam yam koj tau kuv koj ntau na. Kuv lub iab laj siab, lub iab tag mas xaj de pem teb hov, ntuj nag no. Ces hnub no peb noj tag lawm na, ces tsis muaj ib yam uas nqa kiag no mus mas, mus xaiv nram nrad noj. Ces tsis muaj ib yam zoo noj na, ces tam sim no kuv ua ntsaig na peb noj du lug, thiab tsis muaj ib yam nyob ntiaj teb no zoo noj na. Cuag tshuav tib tais zaub iab thiab tshuav qhov ntxhuab ntawm no, Nplog hu hais tias qhaij. Ib chim phuab tham xov tooj tas tso. Nrog peb noj hmo. Seb uas neb tus dab tsi, neb tus txiv ncauj txiv lus uas ib yam muaj plaub ntug tuaj nws yuav nres nej yom. Ib tug ntawd xwb. Ib tug ces ib yam mus tham hauv lawv tsev los nws ntau ncauj yom. Koj tias ib yim hnub hmo tas kom nws tuaj pem no, phauj nyab yuav nrog nws tham pem. Koj mus hais kiag nrad mas yus mus hais luag mus hais kiag hauv tsev os. Yus tau haus npias thiab zoo siab dag os. Ib xees 15 txhiab yom phauj yom. Yog phauj yuav li ntawd na yom, yog phauj yuav tas ib xees ces xwb muab 15 txhiab ntxiv yom. Tau ntau dua yom. Yog tias koj yuav kom tas ib xees no mas koj xum muab ib xees 15 txhiab yuav kiag tom ntau ib qho ntau npaum no ces txeev haus lawm. Ho yog tias koj yuav ib hwj ib hwj ces tau me me xwb ne phauj. Yog koj yuav kom tas ib xees ces koj xum muab kiag hais tias ib xees 15 txhiab ces tau kiag. Peb yuav xeb phauj hais, tas koj hais ko peb txhob muab qaub noj ib chim peb noj yog tsoom phooj ywg. Nyob tus muam no yuav npias peb haus na. Tam sim no lawv noj tas lawv tsum ces kuv txhob tham li ntawd tsam nej laj saib kuv thiab. Sib ntsib dua. Ib xees 15 mog. Sib ntsib dua tsoom phooj ywg, noj mov tas ces ntsej muag na.